Osoro otarendeti seito anyaribari bakatokogitera amache, bwanche tibwancha na abagaka babwate chimbuche, naende amache ayio toyatirimboki buya, osoro norore ekio rakobe. Gachia obwate okesimba buna kwabotogete orobere rwa nyoko, otigane esimba akore emeremo, naye okore iga aria omoyo. Tigana simba tiakora emeremo, inwe naende namokuma, noera. Osoro nokuma, noeyagia, nosokia embeo chinsemo chionsi, ituko ndiyo simba. Igo twachire iga buna omonyaribari omogima kogikeria amang'ana edeputy gavana yakora. Edeputy gavana nigo yagosera omonyaribari omogima koreta omonto okorokwa Osoro nyomba ache gochia abanyaribari nyomba. Eki nakio twaigure obororo twachire aa koba amo buna omonyaribari ekero omonyaribari totagete koba egento ekemo naende nigo tore egento ekemo. Totebie monda iga, nintwe twagerete akaira chikura, tokamoseti ae simba advice buna omwana. Lakini omogaka oyo naende nomorisia bw'ekanisa. Ribaga emechando yare kororekana, asabe Nyasae amokonye chisemi na obong'aini, atebie simba egekogera are omwana. Monto omanyire koimoka, oretire osoro, osoro nere ogocha gokwana nyaribari buna baria twakwete tokaera. Bono twakwanire buna omonyaribari, twakwanire omonwa oyomo iga. Monda, koranche, mogaka taiyo nyaribari orakorigi, naye bweka gwasoka. Ekero gwasoka aye bweka, bono ntotagete oirane, oche gotorigia, gochia nkware korigia na ekomiti yaito yoka noyemanyete. Nomanyete chikomiti buna tware gokora tware gocha? Twakora chikomiti obotuko na omobaso, nomanyete chinsa tware goika seito? Nkware gotorangeria togende ase simba one on one, totebie simba naki, inki omomura oyo kwanyarera monda iga omogaka? Lakini tocheti gototebia, gwa gwa kwaimokire aye bweka, gwachire, kwaretire osoro, nao more na momoima, momoima gase nogotenga gaki kwamoete chikura, ochakire korama simba. Momoima namanyete nyaribari masaba ase yaigete? Gase mpaka inche nabwate echati ya momoima ngotebia abanto ng'a omomura oyo mbuya agotenga, moe. Rende mosegane na tichi, moche gokonya omwana oyo iga, oborai mbokora ki? Mbogenda roche. Mwamanyire korwa oo, nkomoongora mokorete ki? Nkomoongora more. Etotagete gotebi tichi iga, rigia enchera orangerie abagaka, naye nomorisia bw'ekanisa, omanye korigia enchera abagaka aba na abarisia bache, obarigie bache bakabua oo, onye totageti gosaba amaabera, bache bagotebie naki amaabera agosabwa, oirane egasi. Onye egasi teiyo, onye egasi togochia gotokorera, rirorio okorisaini mapema, orwe ororo, ntobwate ntobwate ribaga, nintwe chinguru, tochore omonto omong'ao. Egento kende gia kabere, mondane, ekwarora Ekomiti eria y'okorika abanto egasi yasoire, okamanya korwa ogatotiga, ogototiga toikarasete na abana baito babwate esatifiketi nyomba, omanye kogenda ase osoro, osoro nki agochia gotoa? Nki osoro agotoa? Ogototiga ege. Ase amarieta igo nkorokwa Ruth Kwamboka Maubi, HR, korwa ase ekampuni y'emegondo ekorokwa Engineers korwa aria ase omochie o Nakuru. Nkobarigani mwensi ase omoyega bw'okoenana chititle deed goetania chimia isato, Oyio orabe ase omochie omonene o Nakuru, orabe chitariki ikomi na isano emo, omotienyi o ikomi na kabere, nkobaariganie mwensi, karibu sana. Engineers Land and Properties Limited, secure your future with us.